Chicos, les voy a enseñar cómo arreglar un slime fácil y rápido. Estos que son como chafitas, que casi no se estiran. Miren el mío. Yo lo pinté. Vean que casi no se estiran. O sea, sí se estira, pero no tanto como los de TikTok o YouTube. O sea, sí se estira así, pero no se estira así tanto. ¿Ven? Así que les voy a enseñar cómo poder arreglarlo. Para que no sufras más comprando slimes o buscando tutoriales en TikTok o en YouTube. Lo único que vas a necesitar es crema. Normal, crema, no importa la que sea. Yo voy a utilizar esta, no está patrocinado. Le echamos cremita. Y lo vamos a mezclar. Espérenme y ahorita lo mezclo. Le voy a guardar la crema. Bueno, ahora sí. Aquí vamos a abrirlo. Y ahí tiene la crema, ¿ven? Vamos, espérense. Vamos a sacarlo y lo vamos a mezclar. Muy bien mezcladito. Y así se va a volver más suavecito, más estirable y todo eso. Bueno, a mí casi no se me estira, pero porque no sé por qué. Casi no sé. O sea, sí se me estira harto, así. Pero así no. Así se me quiebra. Pero bueno, pero muy poquito. Y no importa que el slime se les esté cuarteando así, vean como a mí también se me cuartea, que no se mezcla bien y eso, pero ustedes síganlo mezclando así o como ustedes quieran, pero yo normalmente lo hago así. Este era color morado, pero lo pinté con pintura. Y así, sí puede que se esté comenzando a colocar un poco duro, pero bueno, es normal. Y espérense que acá queda un poquito más de crema, ¿ven? Voy a intentar quitar poquitos de crema porque todo poquito de cremita sirve para nuestro slime. Y no se puede desperdiciar nadita, porque estoy desperdiciando crema. Y tú también estarás desperdiciando crema. Entonces eso no se puede desperdiciar, mijita, porque te puede ayudar a que tu slime esté mucho mejor. Y si vas a desperdiciar la crema, pues entonces no hagas no sigas este tutorial, porque de verdad a mí no me gusta que desperdicien las cosas. Vamos a hacer esto. Y acá también hay, por si ustedes no se habían dado cuenta. Y ya casi está aquí. Listo. Ahora sí vamos a terminar de mezclar y lo vamos a dejar. También lo pueden hacer con crema, pero yo primero le eché crema de afeitar, un poquito de agua, lo dejé. Y si se les cuartea, no se preocupen. Bueno, o sea, sí preocúpense poquito, si es que, porque yo también me preocupé poquito por mi slime, porque le eché agua y se comenzó como a cuartear. Como que no se quería mezclar bien, no se quería integrar bien y eso. Pero logré, pero lo van a dejar en su tarrito un momento. Lo dejan en su tarrito un momento, luego lo vuelven a sacar, le echan otro poquito de crema de afeitar, lo mezclan, lo vuelven a colocar en su tarrito. Si quieren lo pintan con pinturas payasitos, si ustedes quieren pintarlo con pintura de la normal, con pintura normal, entonces les recomiendo que primero echen un poquito de crema de afeitar, porque así no se les va a dañar el slime. Créanme, yo un día lo intenté sin crema de afeitar y se me dañó, pero ahora que le eché cremita de afeitar no se me dañó. Miren, lo separé y todo listo. Después lo van a dejar un momento en su tarrito, por ahí unos 5 minutos. Y les subo la parte 2 para que miren cómo queda el slime después de la crema. Y listo.